lapenan pada me Central Committee ben nangasi tongdun itu mak asar lo akhirnya asar jaya kathar an pada me wathat langsung ben nangasi tongdun wathat langsung presiden Hansia Sangho lapen Central Team do anaphan lapen Women Wing akti matumpan anaphan me aport he loposineli amen tara me de to apran sinelihin pen kaceso kadang matumpan picture lo kadang Eletum kacini na India bangala hello National Party Congress phonom BJP phonom name nom chini atlo non APHLC atuma phanone lora tum kacho matlong li high that pen claim thek thema puke non APHLC phansi chonghong ding lo kalima kalam chonghong ding lo gadi lasi non nalatum nagacerap tu naija bangkala no election ahut neletum aphanang rundunan po APHLC aphan ongdung a vote pen naletum nampe hai dunan po la nampe hai dun develop lotante high court pen ke hai tang 6 idul angdeng pihini angdeng sotrok si pen jakong nangi pi council election alongke inglong ara tumsi vote joglong chojipu labangso ki hai tanga order bi koglo bi tang seta omar lo ke klempo kedamtang tame non do bama CM Congress la hola so tame hala bangso hota ningche thelo delitu labangso voter list ke bege che ban than to si tu ningche thelo seta klem ke delo pinita ako central government mage BJP si jakong bang thulo pot ladaka BJP si cepat lo tu na populo atim pen kat grup lo non gitu bom Asia betul atim amat aku ijo vet BJP cepat le tu pilu claim ji ma apung memorandum ta pidam lo apung na tuning ridam lo seta kar bia khe phat kang hon kang jingso abeter lo kang hon kang jingso abeter lo portamte ekhe elong ria phan ke lake jong he seta lana nelo hemprek ya pialam lo voter list council lo masik kapin chong langji labang so asaya na ceklen de kheder pulo tangde non do bom abije pia to maphan ke ele do monenge vote ke jobji alam the masi abe derlo jut ko lo nasi ke bangjila moneng lo 2026 MLA kiligala mabangke RVRA nalatum matha nangnelo APHLC aphansi nalatum do antame ongdum a vote penalatum pe haidum theklo plotangte renglongra prapo lapen APHLC ake mal lahelo karbi lapen akaprek inglong arat do an la 6 schedule along ke parlo pot schedule tribe atum phan an ke niletum lang pon poba lang pon rabra poposi niletum kachi sikpon dulu lasi non mangge APHLC to make claim un ek dera bangelano election haidun unela second sidun bomno MP election hota nomor hini sidun bomno setame undun de chodla lasi moneng MLA election pena bangke ele tum phan ongduma vote pen jong siniletum jepa haidun theklo protante assembly lo tali tum lamning je dun po je council ateng 6 idul ateng pen voter list abange nang tum selam bek nang po punel tum governor long setame dampen a hok la high court order tame nilitum peklang dampen pekroi dam thekpo lapen council phan tame nitum lonan lo thekpo la sithi he galam lo bangelano lapen adun thu nomor hini nele kaneng je kang tu bangelano Ilitum kopia pasti kidug alam the bangala puson hello ilitum council ka the ke denga tum bang jakong itum surrender jakong cipide 6 idul jakong tum chini de lasi naga leader pulo AZ fizo puno when India short money Naga will fight each other to death
itum asong jatum jong si di ho jakong cevar bom lote itum ang bong si sumpo ki sumpen si ilitum virpo non vorengi pia jakong awe darlo council lo ove kimia tum aphan akang tinga athai ajo si pitika ko kachali graduate ansel master degree lo komanne bange PhD ke klema tum tadolo seta pini di pualong oto ke ve la poson se ka preka sai long dun de ka bor even se kere ngang non ove kimia tum la si songja tum protect tum tek se naji la si bang naga leader avelo lake no na bang avelo ez fizo poke kang tang kring leader lo lake la si pulo hala bangke tangka pensi ke pangwarnam seta arlo amining ke liya bangke jakong jong si ilitum kache warlote ilitum ke vir pulake kasi APHLC pena ke mga bangke no jakong ke doan non ilitum manangi thipo na jakong andale itum che wantulapu APHLC leke hailote non SIU PIUD Assam Direct Recruitment Act ADRE pulo lahai anda state egang selu state government ben kapin chonga ron ke council along ke tengune busi 6 sidul along ke tok dulu lasila haya ron jong silitum uthot nangi thitang aja kong an ilitum chewan thu det lo polotang te ilitum ari soye jang ove ki miatum uthot kathe ang aloti abang akeng kam itum chejorong pu lasi APHLC ake mang ke lahano nenuet chodaji onane chodaji pholi itum reng raprat nangji lapen ilitum hemprekta van vekoi APHLC jong si gairati ni ilitum MP achuneng jong si ilitum haidat posante sadame tipul ke tengje poloda jayga thar sadame implement article 244 immediately pusi speaker aphan alali pudunong je polo non ke ilitum MP atum hemprek alam ningje dun desi avivia alle ka ve alam serada ka ningje dulu lasi ilitum ninga klong pen ilitum matha tip nampo lapen BJP atum orunodoy ta kopine ta XYZ lahaya lama ke tum deng dum de nampo mo aove aphan ni marlia tum phanda ek marlia tum phanda lapen risoi jarmana chuning ridika lahalo ilitum future aphan tum chesong pisina lapen chesong lote tum chun dekji ate APHLC tum ke aron pensi ka chesong apo dolo pensi anu tana pene dolo modhu ka preka chithan juna APHLC long live 6 to long live no autonomous state no respu labang so thethom alam training je pensi ini lang te de picture ko kadam Kalau tampilnya bukan early president cellphone terong akhir hai pada itu no secretary central committee alang lagi kada jubisen dari itu han lagi thana apa asingan putar itu APHLC central committee spokesperson putar antong tinggi hai pasti ini apa di putar Milip constituency arlo pinidak ram nek phia rong long pathok lam long milip constituency committee